Amapolisa axhoba amacala. Amacandelo ohlukeneyo atyalwe kule lali ukuzama ukubuyisela ucwangco njengoko abahlali benkwantya loloyiko. Yonke lento iqale ngexesha lesigaba sesihlanu se-lockdown ngethuba abahlali bephikisana ngezithuthi amabahambe ngazo ukuya nokusuka kwidolophu yaseKokstad naseHarding. Kubekho ingxaki ethi masihlukane thina nokuqabela koqhuqha thina abantu bakuNokhatsheli nabaseMpheni. Siqabele kwabethu bodwa abaseMpheni baqabele bodwa. Iqale khona apho ke kubakho ke ingxaki. Kwaze kwacaca ke into yokubane ngoku oonoteksi bathi ke ngoku nabavulile bona bavuliwe ukuya eKokstad. Baze bawumela oqhuqha uba bangayi ngoku eHarding. Ukanti kwithafa elingekude kuyaphi phakathi kweMpheni nakwaSilangwe kubhaqwe umzimba wowasetyhini. Amapolisa arhanelwa ukuba ututyulwe ngalamaqela alwayo ngethuba ebaleka kule lali yaseMpheni. Nabanye abahlali bayibophe yamincinci bayifulathela le lali besoyikisela ubomi babo. Kubanjwe abarhanelwa abathandathu ngesisenzo. Abathandathu sibhizi ngabo siyabatshaja ngoku, sibatshajela i-faction fight, sibatshajela ukwenza udushe, public violence, nokudubaduba uxolo kule ndawo kuhlalwa kuyo. Amapolisa aphinde abongoza abahlali ukuba bancedisane nawo kuphando lwawo. Le nto yenzekayo apha yinto efuna abahlali bathethe namapolisa basinike information siphume siyokubamba abantu benza le nto. Kodwa into esibonayo apha abahlali bafuna ukuthetha bayoyika baphantsi kuloyiko esingalazi nje, kodwa siyabacenga ke ngoba silapha nje sithetha noba mabakhululeke bathethe nathi sikwazi basilungise le ndawo. Ngelixa abanye abarhanelwa kusithiwa bachacha kuhle esibhedlela emva kwalomlo, abanye kuthiwa basagoxe kwihlathi elikufuphi. Kwiindaba zeSABC ndingumfundisi wamhlekude egoxe eMpheni eMaxesibeni.